I pray to God, my heart, soul, and body, every single day of my life, with every breath. I solemnly promise to try to live my life for you, oh Allah. You did revive my soul and shone your light into my heart. So pleasing you is now my only goal. Oh, I love you so, I love you so, I love you so. Now I know how it's like to have your precious love in my life. Now I know how it feels to finally be at peace inside. I wish that everybody knew how amazing it feels to love you. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu ndi chikondi cha Mulungu ndiponso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu nthawi zonse. Zikhalenso ndi mzimu wanu. Zoonadi abale okondeka mwa Ambuye, lero ndi tsiku la chimwemwe, tsiku la chisangalalo, kuli chaka chachikulu pamene Margaret komanso Maliko akufuna kuyamba moyo wa banja. Moyo wa banja ndi moyo watsopano, moyo wa masakramenti umene Ambuye Yesu mwini adalenga kuti masakramenti amenewa awathandize anthu kufika pamaso pa Mulungu. Choncho Margaret komanso Maliko akuyamba moyo watsopano tsiku la lero. Akufuna kuti asungane, atetezane, athandize Mulungu kupitiriza ntchito yolenga komanso athandize kukhala anthu achikondi kuti zimene Mulungu wazilumikiza pamodzi pasapezekenso wina wozilekaniza. Choncho pamene tili okondwera chonchi, tifuna tipitirizenso kuwapempherera abale athuwa pamene akuyamba moyo watsopano kuti Mulungu apatse chaulere komanso Mzimu Woyera wowatsogolera kuti akhale okondana komanso chikondi chawo chipindule makamaka pakudzaona ana amene Mulungu adzapatsa kudzera mphatso imeneyi ya banja. Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire chisoni, Ambuye mutichitire chisoni. mulumikiza Yesu Khristu ndi mpingo wake. Mwakoma mtima kwanu mwathandizana anu aMagreti komanso Maliko pakuchita zawo zonse kuti atsate nzeru za Chikhristu pa moyo wawo wonse, mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Motero dziko lonse lapansi, thambo ndi zonse zokhala m'menemo zidatha kulengedwa. Pa tsiku lachisanu ndi chimodzi Mulungu anamaliza ntchito imene ankachitayo, ndipo adapumula pa tsiku lachisanu ndi chiwiri. Mulungu adadalitsa tsiku lachisanu ndi chiwiri naliyeretsa, chifukwa choti pa tsiku limenelo adapuma nasiriza zonse zimene ankachita, ndipo mmene dziko lapansi ndi zonse zakuthambo zidalengedwera. Pambuyo pake Chauta adati, "Sibwino kuti munthuyu akhale yekha, ndipanga mnzake woti azimthandiza." Chauta adatenga dothi naumba nyama zonse ndi mbalame zonse, nabwera nazo kwa Adamu kuti azitche mayina. N'chifukwa chake mwamuna anasiya atate ndi amayi, ndipo amaphatikana ndi mkazi wake. Choncho awiriwo amakhala thupi limodzi, mwamunayo ndi mkazi wake uja. Onse anali maliseche, komabe sankachita manyazi. Mawu a Ambuye. Imba nyimbo ya tatu. Ambuye akhale nanu. Mthenga woyera monga adalembera Mateyu. Mateyu mutu 19, kuyambira ndime ya 1 kufikira 12. Yesu adatsiriza kunena mawu amenewa, adachoka ku Galileya nakafika ku dera la Yudeya, kutsidya kwa mtsinje wa Yorodani. Anthu ambirimbiri adamutsata, ndipo iye ankachiritsa odwala kumeneko. Afarisi ena adadza kwa iye. Tsono pofuna kupeza chifukwa, adafunsa kuti, "Kodi nkololedwa kuti munthu asudzule mkazi wake pa chifukwa chilichonse?" Yesu adawayankha kuti, "Kodi simudawerenge kuti Mulungu amene adalenga anthu pachiyambi adalenga wina wamwamuna, wina wamkazi, ndipo kuti iye yemwe adati, 'Nchifukwa chake mwamuna adzasiya atate ake ndi amayi ake nakaphatikizana ndi mkazi wake, ndipo awiriwo adzasanduka thupi limodzi.' Choncho tsopano awiriwo tsono choncho tsopano salinso awiri koma thupi limodzi. Tsono zimene Mulungu wazilumikiza pamodzi, munthu asazilekanitse." Afarisi aja adamufunsa kuti, "Nanga bwanji Mose adalamula kuti mwamuna adzipatsa mkazi wake kalata yachisudzulo, kenaka nkumuchotsa?" Yesu adawayankha kuti, "Mose adakulamulani kusudzula akazi anu chifukwa chakukanika kwanuko. Komatu pachiyambi sizinali choncho ayi. Tsono ndikunenetsa kuti aliyense amene asudzula mkazi wake, osati chifukwa cha chigololo, nakwatira wina, akuchita chigololo." Ophunzira ake adamuwuza kuti, "Ndiyetu ngati zili choncho pakati pa mwamuna ndi mkazi wake, ndi bwino tsono kusakwatira." Yesu adawawuza kuti, "Si anthu onse angamvetse zimenezi ayi, koma okhawo amene Mulungu awathandiza. Paja pali ena amene sangathe kukwatira chifukwa adabadwa motero. Palinso ena amene sangathe kukwatira chifukwa anthu adawafuna. Pali enanso amene adachita kusankha okha kusakwatira kuti azitumikira bwino Mulungu. Yemwe angathe kumvetsa, amvetse." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Akunga Ambuye, ndikumanena kuti tsiku lomakwiya lero ndi tsiku lachisangalalo, pamene ife makolo komanso ena tonse amene tasonkhana muno taperekeza abale athuwa kuti tichite umboni moyo umene akuyamba. Moyo umene akuyamba pano ndi moyo wa masakramenti. Sikuti moyo wa masakramenti saudayambe kale ayi, adawayamba pakanthawi ndithu, chifukwa adabatizidwa, amalandira, koma tsopano akutengano tsopano sakramenti lina latsopano, sakramenti la ukwati. Mu mpingo wa Katolika timanena kuti tili ndi masakramenti 7: sakramenti la ukwati, sakramenti la ubatizo, la ukaristiya, la ulimbitso, la kudzodza, la kulapa, la ukwati, la ukulu. Alipo 7. Ndipo masakramenti awa sikuti abale athuwa sanayambe kuwalandira, anayamba pakanthawi ndithu. Anabatizidwa, amalandira ukaristiya, analimbitsidwa, tsopano akufuna gawo chakumanga ukwati. Basi. Ankhoswe kubwera kumbuyo kwa ankhoswe akuchikazi, ankhoswe akuchimuna kuima kumbuyo. Ankhoswe sikumaiwalaso. Abale okondeka mwa Ambuye, mwadza kuno kudzamanga ukwati wanu pamaso pa Ambuye, pozindikira kuti popanda madalitso ochokera kumwamba mabanja sangathe kukoma kapena kulimba kwenikweni. Mwadzakumana ndi Ambuye Yesu amene akufuna kukhala nanu masiku onse ngati nkhoswe yoteteza banja lanu, kuti muzidzamanga moyo wanu pa chikondi chawo. Potsata zimene mukulonjeza tsopano apa pamaso pa mpingo wanu, Yesu Khristu amene adakuyeretsani pa ubatizo, akometse ndi kulimbitsa chikondi chanu m'sakramenti la ukwati, ndipo atsire madalitso ambiri m'banja lanu, kuti mudzakhale okhulupirika nthawi zonse ndi kumalemekeza ukwati wanu pa moyo wanu wonse. Tsono pamaso pa Akhristu onse ali munowa, ndikufunsani mafunso awa. Kodi inu Margaret ndi Mariko mwabwera kuno kudzamanga ukwati wanu ndi mtima wofunitsitsa ndithu ndi mwaufulu, popanda wina aliyense wokukakamizani? Kuno kudzamanga ukwati wanu ndi mtima wanu wofunitsitsa ndithu ndi mwaufulu popanda wina aliyense wokukakamizani? Inde, kuvomera. Kodi mu mtima mwanu mukuvomera kukondana ndi kulemekezana nthawi yonse ya moyo wanu potsata njira ya banja? Inde. Kuvomera. Kodi mudzakondana moona ndipo ana amene mudzakhala nawo ndi chithandizo cha Mulungu mudzawalera potsata malamulo a Khristu ndi a Ekleziya? Inde. Kuvomera. Ankhoswe akuchimuna muli kuti? Akuchimuna. Okay. Kodi inu ankhoswe akuchimuna mukutsimikiza ndi kuchitira umboni kuti wanuyu wafuna yekha ukwatiwu? Inde, ndikutsimikiza. Ndana kuti mukutsimikiza. Ndibwerezanso. Kodi inu ankhoswe akuchimuna mukutsimikiza ndi kuchitira umboni kuti wanuyu wafuna yekha ukwatiwu? Inde, ndikutsimikiza. Nanga mukuvomereza? Inde, ndikuvomereza. Ankhoswe akuchikazi, kodi inu ankhoswe akuchikazi mukutsimikiza ndi kuchitira umboni kuti wanuyu wafuna yekha ukwatiwu? Nanga inu mukuvomereza? Makolo mulipo? Wa afuna okha ukwatiwu? Ah. Kodi inu atate ndi amayi mukutsimikiza ndi kuchitira umboni kuti ana anuwa afuna okha ukwatiwu? Nanga mukuvomereza? Ine Maliko. Ine Maliko. Ndikuvomera kukulandirani. Ndikuvomera kulandirani. Inu Magreti. Inu Magreti. Kuti mukhale mkazi wanga weniweni. Kuti mukhale mkazi wanga weniweni. Ndipo ndikulonjeza. Ndipo ndikulonjeza. Kukhala nanu. Kukhala nanu. Pa chikondwerero. Pa chikondwerero. Ndi pa mavuto. Ndi pa mavuto. Amene muli ndi moyo wolimba. Amene muli ndi moyo wolimba. Kapena mukudwala. Kapena mukudwala. Ndipo ndikulonjezanso. Ndipo ndikulonjezanso. Kukondani. Kukondani. Kukulemekezani. Kukulemekezani. Masiku onse a moyo wanu. Masiku onse a moyo wanu. Ine Magreti. Ine Magreti. Ndikuvomera kukulandirani. Ndikuvomera kukulandirani. Inu Maliko. Maliko. Kuti mukhale mwamuna wanga weniweni. Kuti mukhale mwamuna wanga weniweni. Ndipo ndikulonjeza. Ndipo ndikulonjeza. Kukhala nanu. Kukhala nanu. Pa chikondwerero ndi pa mavuto. Pa chikondwerero ndi pa mavuto. Pamene muli ndi moyo wolimba. Pamene muli ndi moyo wolimba. Kapena mukudwala. Kapena mukudwala. Ndipo ndikulonjezanso. Ndipo ndikulonjezanso. Kukondani. Kukondani. Ndi kukulemekezani. Ndi kukulemekezani. Masiku onse a moyo wanu. Masiku onse a moyo wanu. M'dzina la Ekleziya, ine ndikuvomereza ukwati wanu umene mwaumanga tsopano, ndipo ndikuudalitsa m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Monga mphete ili yozungulira ndipo ilibe kothera, chonchonso ukwati wanu ukhale wosatha. Ambuye adalitse mphete izi zimene mupatsane ngati chizindikiro chokondana ndi kukhulupirira kwanu. Ambuye mudalitse mphete izi pamodzi ndi ana anuwa, azivale ngati chizindikiro cha chikhulupiriro ndi kukhulupirika kwawo, ndipo akumbukire nthawi zonse kukondana kwawo mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Mambo akupeka mampete. Inu Magireti, Inu Magireti, landirani mpeteyi landirani mpeteyi ngati chizindikiro cha chikondi changa ngati chizindikiro cha chikondi changa ndi kukhulupirika kwanga. ndi kukhulupirika kwanga. Dzina la Atate, dzina la Atate, Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. ndi la Mzimu Woyera. Amen. Inu Maliko, Inu Maliko, landirani mpeteyi landirani mpeteyi ngati chizindikiro cha chikondi changa ngati chizindikiro cha chikondi ndi changa kukhulupirika kwanga. ndi kukhulupirika kwanga. Dzina la Atate, Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. ndi la Mzimu Woyera. Amen. Amen. Thank Mwa Khristu Ambuye athu. Kudzera mwa Iye mwachita chipangano chatsopano ndi anthu anu. Choncho pamene mwapulumutsa mwamuna ndi mkazi kudzera m'misteri yakufa kwa Khristu, mumawasandutsa oyenera kulandira komanso kulawako za umulungu wanu ndi kukhala alowam'malo limodzi naye mu ulemerero wakumwamba. M'chipangano chimodzi pakati pa mwamuna ndi mkazi mumatipatsa chithunzi cha chikondi chimene chilipo pakati pa Khristu ndi mpingo wake. Ndipo m'sakramenti la ukwati mumaulula ndi kutikokera ku misteri ya chikondi chanu chosasimbika. Choncho limodzi ndi angelo ndi oyera onse tikukutamandani mosalekeza poimba kuti. Adalitse ndi kuwalimbikitsa moyo wawo wa banja. Atate oyera, mlengi wa dziko lonse lapansi pano, munalenga mwamuna ndi mkazi mofanafana. Mudafuna kuti aphatikizane kukhala amodzi pomanga banja, ndipo mwadalitsa umodzi wawowo. Ife pano tikupemphani modzichepetsa kuti muyang'ane mayiyu, muyang'ane mwachifundo mayiyu pamodzi ndi mwamuna wake, poti mwalumikiza pamodzi m'sakramenti la ukwati. Madalitso anu ochuluka atsikire pa iyeyu ndi pa mwamuna wake. Onse awiri akhale a mtima umodzi kuti apeze kudala kwenikweni m'banja mwawo, ndipo adzaone ana ndi kukondwerera poona kuti mpingo wanu ukukula. Adziwe kukuyamikani pamene aona zokondweretsa. Asaleke kukukhulupirirani inu pamene apeza zovuta. Azigwira ntchito zawo molimbika pozindikira kuti inu mumakhala nawo nthawi zonse. Azidalira chithandizo chanu m'zosoweka zawo zonse. Alimbikire kumapemphera limodzi ndi kumatumikira mpingo wanu pokhala mboni zanu pamaso panu. Muwapatse moyo wautali ndi wamtendere, ndipo potsiriza mudzawalandire onse m'ufumu wanu wakumwamba mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse. Mwa chifundo chanu mutipatse mtendere masiku athu ano, kuti ndi chithandizo chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwa chiyembekezo kubwera kwa Mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostolo anu kuti, "Ndikukusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani. Musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu. Ndipo mwakufuna kwanu muupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Kankhosa ka Mulungu. Atate, tikuthokozani pa zabwino zonse zimene mwatichitira, makamaka chifukwa cha anu amene mwalumikiza pamodzi mu ukwati woyera, ukalistiya umene talandira panowa, muwakhazikitse m'chikondi chanu kuti azikuyamikani pa moyo wawo wonse mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. Going under, and this time I feel there's no one to save me. And though nothing really got a way of driving me crazy, I need somebody to heal, somebody to know, somebody to hope, somebody to hold. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. I'm going under, and this time I feel there's no one to turn to. These old nothing way of loving got me sleeping without you. I need somebody to know, somebody to heal, somebody to hold, just to know how it feels. It's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you help me escape. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to being someone you love. And I tend to close my eyes when it hurts. Sometimes I fall into your arms. I'll be safe in your sound till you come back around. Another day bleeds into nightfall, and you're not here. God found me a woman. My woman, my priority. She fell in love with the wire. She means the whole world to me. Yeah, yeah, yeah. You love me better, better than I love myself. I just want you to know. You trust me better, better than I trust myself. I just wanna give you love. 'Cause when I close my eyes, I know you are right here with me by my side forever. Do you know how much I plan for you? Oh, I pray for so long for you, darling. Be mine forever. I promise to never lay you down, baby. This is my vow. I belong to you. You belong to me. I give you my heart. Ooh, yeah. This is my vow. And you see the red, I be your umbrella. I give you my heart. This is my vow. Mapenzi yetu yatakuwa milele. We utaona, utaona, we utaona. He's gonna have any man. I love you like Christ left church. Nobody could take your place. Yeah, you are my number one, and I'm gonna be faithful.